Acá duende preocupado porque va a pagar la cuenta. Brilli riéndose. ¿Cuándo? No, veniste empujándose la sopa. Toma, toma, toma. Pero Giovanna ya no sé comer nada. Duende sigue preocupado, por eso ya no está en plata. Venís siguiendo comiendo. Empújate a la sopa. Qué rico, qué rico. Esta con la carreta, que no quiere comer nada.